Okay. So this is stethoscope. Now એના પાર્ટ્સ બધાને આવડવા જોઈએ. Okay. This is diaphragm or chest piece. આને કહેવાય ટ્યુબિંગ. Okay. આને કહેવાય ear tubes. These two are ear tubes. And these black, these are ear pieces. Okay. તો આટલા stethoscope ના parts. Okay. These are the parts of stethoscope. Now, how to wear this stethoscope? Okay. So, આ જે ક્રોસ જે થાય છે, ક્રોસ તમારી સામે થવું જોઈએ. બરાબર ધીસ. અને આ જે એંગલ છે એ બહારની સાઈડ આવવો જોઈએ. ઇયર પીસીસ નો એંગલ બહારની સાઈડ હોવો જોઈએ. જ્યારે તમે પકડો, when you hold the stethoscope, the angle of the ear pieces should be outwards. Should be always outwards. And એ જ રીતે તમારે stethoscope પહેરવાનું. If you are giving to your superior or a physician, તો એ રીતે આપવાનું કે તમારી સાઈડ ear piece આવવા જોઈએ અને એની સાઈડથી ear piece outside આવવા જોઈએ. Got it? Outside, outwards. Any side outwards હોવા જોઈએ. તમારી સાઈડ inwards હોવા જોઈએ. So whenever you wear a stethoscope, so earpiece should be to the outward direction. Okay? So these are earpieces. So આ રીતે આપણે earpiece થી stethoscope પહેરીશું. Okay? So this is the method. કઈ રીતે આપવું, કઈ રીતે પહેરો parts. Earpieces, ear tubes, tubing, and then this is diaphragm or chest piece. So diaphragm, આ જે portion છે, it is used in adults. And આ જે portion છે, આ portion generally fetal heart sound માટે, એટલે કે જ્યારે fetus womb-માં હોય, મધરની womb-માં, ત્યારે આ વસ્તુ યુઝ થાય. ઓકે. નાઉ પણ એક સર્ટેન એજ પછી આ જ ચેસ્ટ પીસ યુઝ થાય. FHS fetal heart sound માટે આ સાઈડ યુઝ થાય. સમજ પડી અહીંયા સુધી બધાને? નાઉ આ વસ્તુને સ્ટેથોસ્કોપ થી આપણે જે હાર્ટ સાઉન્ડ સાંભળે છે, the process of hearing or listening to the heart sound with the help of this stethoscope is known as auscultation. It is known as auscultation. So we will auscultate his chest. We will auscultate his chest. Now remember, auscultation માટે chest piece ક્યાં મૂકવું. Okay? So we all know this is sternum, middle bone. Okay? This is left side and this is right side. And these are ribs. Yes? These are ribs. So the space between two ribs, two consecutive ribs, is known as intercostal space. So between first and second rib, there is first intercostal space. Okay? This is second rib. This is third rib. Fourth, fifth, and this is sixth. So this will be first intercostal space. Second અને third ની વચ્ચે second intercostal space. Third અને fourth ની વચ્ચે third intercostal space. Fourth અને fifth ની વચ્ચે fourth intercostal space. Fifth અને sixth ની વચ્ચે fifth intercostal space. For our practical purpose, આટલી enough છે. Okay? Now, so the process is known as auscultation. Auscultation, સાંભળવું, with the help of stethoscope. Now, ચાર સ્પેસ છે, ચાર જુદી જુદી જગ્યાએ સ્ટેથોસ્કોપ મૂકવાનું. Okay? And that is on second intercostal space, right to the sternum. On second intercostal space, left to the sternum. Then on the xiphoid process. This is xiphoid process. Okay? And in fifth intercostal space, mid clavicular line.
આટલી જગ્યાએ આપણે સ્ટેથોસ્કોપ મૂકીશું. ઓકે, સેકન્ડ ઇન્ટરકોસ્ટલ સ્પેસ to the right of the sternum, to the left of the sternum, xiphoid process, and fifth intercostal space mid clavicular line. આ ચાર જગ્યાએ આપણે ચેસ્ટ પીસ આ તો ડાયાફ્રામ મૂકીશું. આ ચાર જુદી જુદી જગ્યાએ ચેસ્ટ પીસ આ તો ડાયાફ્રામ આપણે મૂકીશું અને હાર્ટ સાઉન્ડ ઓસ્કલ્ટેટ કરીશું. ઓકે, નાઉ સેકન્ડ ઇન્ટરકોસ્ટલ સ્પેસ ટુ ધ રાઈટ સાઈડ ઓફ ધ સ્ટર્નમ, આ એરિયાને કહેવાય એઓર્ટિક એરિયા. ધીસ એરિયા ઇઝ નોન એઝ એઓર્ટિક એરિયા બીકોઝ આ એરિયામાં એઓર્ટિક વાલ્વ જે છે લેફ્ટ વેન્ટ્રિકલ અને આઓર્ટાની વચ્ચે એના સાઉન્ડ સંભળાશે. ઓકે, ધેન ધીસ ઇઝ પલ્મોનરી એરિયા, કારણ કે પલ્મોનરી વાલ્વના સાઉન્ડ અહીંયા સંભળાશે. હિયર this is tricuspid area. Okay, tricuspid valve જે હોય right atrium and right ventricle ની વચ્ચે એના સાઉન્ડ અહીંયા સંભળાશે. and this is bicuspid or mitral area. mitral valve ના સાઉન્ડ અહીંયા સંભળાશે. now aortic એની પોઝિશન આ પ્રમાણે છે. okay, therefore it is heard here. pulmonary valve એની પોઝિશન આમ છે, આ દિશામાં છે, આ ડાયરેક્શનમાં, એટલે અહીંયા સંભળાશે. ટ્રાઇકસ્પિડ એની દિશા આ પ્રમાણે છે, માઇટ્રલ ની દિશા આમ છે, એટલે આ રીતે સંભળાય છે. ઓકે, સો ધીસ આર ફોર એરિયાઝ ઓફ ઓસ્કલ્ટેશન. સો આનામાં સી આ તમારે ઓલમોસ્ટ ડિસાઇડ કરવું પડશે એનાટોમિકલી. સો ધીસ ઇઝ રાઈટ સાઈડ, સેકન્ડ ઇન્ટરકોસ્ટલ સ્પેસ રાઈટ સાઈડ ઓફ ધ સ્ટર્નમ. ધીસ ઇઝ એઓર્ટિક એરિયા. તો એઓર્ટિક વાલ્વના જે પણ સાઉન્ડ હશે એ અહીંયા સંભળાશે. ધેન સામે બરાબર સેકન્ડ ઇન્ટરકોસ્ટલ સ્પેસ જ છે, સામે જ સ્ટર્નમની બાજુમાં પલ્મોનરી વાલ્વ એના સાઉન્ડ સંભળાશે. નાઉ એઓર્ટિક વાલ્વ is situated between left ventricle and aorta. Pulmonary valve is situated between right ventricle and pulmonary artery. Okay, now xiphoid process નીચે xiphoid process ત્યાં મૂકો, that is tricuspid valve. and fifth intercostal space આ જે clavicle છે ને, this is clavicle, હાંસડીનું હાડકું, એ એની મિડલાઇન માં fifth intercostal space માં મૂકવાનું, ત્યાં તમને mitral valve ના સાઉન્ડ સંભળાશે. ઓકે, સમજ પડી? સમજ. now for lungs, the posterior side of the body we auscultate the sounds of lungs. On anterior side also we auscultate the sounds of lungs, but they are clear on the posterior surface of the body. So we should start from below. Here both the side, બંને બાજુ triangular area of auscultation. You will learn this in anatomy. Triangular area of auscultation. What you have to do is, first of all, you have to put the chest piece on any of the side, either left side or right side, and ask the patient to deep breathe. Ask the patient to breathe deeply. ઊંડા શ્વાસોચ્છ્વાસ લેવાનું કહેવાનું. ચલ સ્ટાર્ટ. નોટ કરવાના ઊંડા શ્વાસોચ્છ્વાસ, then સામે જવાનું, લેફ્ટ રાઈટ, then ઉપર જવાનું, રાઈટ લેફ્ટ. એક એક પોઈન્ટ, દરેક પોઈન્ટ પર એક બે જેટલા બ્રેથ સુધી સાંભળો. ઓકે, સો લંગ્સ ના સાઉન્ડ્સ આ રીતે ઓસ્કલ્ટેટ. ઓકે, પણ જો એની માટે એનાટોમી તમારે ભણવી પડશે. સો ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ what you have to do is check on your own, on yourself for heart sounds. You can listen to your heart sound on these four areas of auscultation. Then ask your parents. કે ભાઈ બેસી જાઓ, I will check yours. Brother, sister, cousins, બધાના ચેક કરતા શીખો. નોર્મલ આવડશે એ પછી ક્યારેક એવું થશે કે કોઈ એબનોર્મલ સાઉન્ડ સંભળાય. ઓકે, હાર્ટમાં કોઈ એબનોર્મલ સાઉન્ડ સંભળાય. એબનોર્મલ હાર્ટ સાઉન્ડ આર મર્મર્સ. ઓકે, ચેસ્ટમાં જ્યારે તમે ચેસ્ટ ઓસ્કલ્ટેટ કરતા હશો
પલ્મોનરી સાઉન્ડ્સ માટે, ત્યારે ખાસ એવું થશે. અસ્થમેટિક પેશન્ટ હોય તો સીટી વાગતો હોય એવો અવાજ આવે, વિઝિંગ સાઉન્ડ કહેવાય. પછી જેણે બહુ સિગરેટ પીધી હોય, ઓલ્ડ એજ હોય, સીઓપીડી હોય, એવા પેશન્ટમાં અંદર ફ્લુઇડ હોય, ક્રેકલ્સ સંભળાય, કારણ કે અંદર એટલો ગળફો જમા થઈ ગયો. ઓકે, તો આવા જુદા જુદા સાઉન્ડ સંભળાશે. તો પણ એની માટે પહેલા નોર્મલ સાઉન્ડ, નોર્મલી ક્યાં ચેસ્ટ પીસ મૂકવો એ આવડવું જોઈએ, અને એ સાઉન્ડ આપણને ઓળખતા આવડવા જોઈએ, નોર્મલ આવડવું જોઈએ. એ પછી તમને એબનોર્મલ ખબર પડશે. ઓકે, ફર્સ્ટ નો ધ ક્વોલિટી ઓફ નોર્મલ સાઉન્ડ, then and then you will get the quality of abnormal sounds. Okay, get it?